og velkomin í elda fyrir jólin. Það verður pínu svona eins og sjónvarpsþáttur. En ég ætla að elda með ykkur rétt sem ég myndi fá mér jólin. Mér finnst hann mjög hátíðlegur, en hann algjörlega í anda Elvis Presley. Í réttinum sæt kartafla, hnetusmjör, banani, sojahakk, sem ég augljóslega borða frekar mikið af. Þetta heitir þess að TVP á ensku eða sojahakk á íslensku. Reykt paprika, mjög mikilvægt að hún sé reykt. Maple syrup. Og salt. Saltið sem ég er með er bara svona sjávarsalt, svona flögur eins og maldonsalt. Það við byrjum á að gera er að taka sæta kartöflu og skera hana til helminga. Það alltaf mjög misjaft hversu erfitt eða auðvelt það að skera sæta kartöflur. Og yfirleitt mjög einfalt, en ef maður með lélegan hníf þá geta það verið nokkuð erfitt. Það bara áskorun. Svona, mér finnst endanir oft á kartöflunum vera frekar ljótir og þá sker ég það bara í burtu. En það einn ljótur endi á þessari kartöflu. En ég sker það bara í burtu, næg mér í aðfast mót og set kartöflunar í, seta hann í ofn án þess að seta nokkuð á þær við 220 gráðu Celsius í 45 mínútur það bil. Eða þar til þær orðnar vel dökkar og það byrja að leka úr þeim svona sírópið, sem þetta náttúrulega sírópið úr sætukartöflum. Mér fyrir best á með að ég að elda eitthvað svona sem tekur nokkuð langan tíma að undirbúa allt annað sem ég þarf að gera í uppskriftinni og síðan bara taka því rólega á með að ég að bíða. En þó ætla ég bara ná mér í svona skál og ég ætla að undirbúa þetta hérna hráefni sem sojahakk. En sojahakk eða TVP er búið til úr sojabunni og það ofboðslega próteinríkt. Í hverjum 100 grömmum af TVP eru 50 grömm af próteini, þannig að helmingurinn af því sem ertu að borða er prótein. Það 4 grömm af trefjum, 35 grömm af kolvetnum og 7,3 grömm af fitu. Það hent út í ansi margar uppskriftir og ég mæli klárlega með ef þið hafið ekki kynnt ykkur þetta hráefni, svo ég hakka eða TVP að gera það núna fyrir jólin. En þá tökum við sojahakkið og setjum í skál. Ég ætla að borða frekar mikið að því. En við ráðum náttúrulega algjörlega hversu mikið við viljum borða af sojahakki. Tek reyktu paprikuna, krydda sojahakki með því, tek saltið og salta það líka. Oddur er mjög forvitinn, hann kisi minn, hann á ekki að vera hér. Sjá, svo tökum við maple syrup og drislum því yfir og svo tökum við örlítið af olíu og hellum henni yfir og svo nuddum við þessu saman. Þá nuddum við þetta bara svona saman, þannig að allt blandist vel saman. Ég slumpa ofboðslega mikið og þess vegna er ég ekki með mælieiningar. Fyrir þetta, sumir vilja mjög mikla reykta papriku, aðrir ekki, sumir vilja mikið salt, aðrir vilja lítið salt og sumir vilja mjög sætt og aðrir ekki. Þannig að þetta er eitthvað sem maður þarf að finna svolítið út fyrir sér sjálfur, hvað smekk maður hefur. Ok, leifu þessu svo að standa í smá stund, en ég ætla að rista þetta bara í ofninum við hliðin á kartöflunum. Það var banana mína vel þroskaða, hann er alveg svona brúnn á utan, en hann er fullkominn innan í. Það er ekkert brúnt í aldininu sjálfu. Þannig að, já, hann er ekstra sætur þegar hann er svona vel þroskaður. Og það er það sem mér finnst best. Mér finnst ekkert verra en græni bananar, en auðvitað þeir sem að fíla minna þroskaða bananar fá sér bara svo leiðis. Ég ætla líka að nota hnetusmjör í þessa uppskrift. Kannski áttið á okkur hvaða kombo ég að gera.
En hnetusmjör er mjög hitaeiningaríkt og akkurat eins og er ég að borða eins litla fitu og ég kemst upp með í rauninni. Þannig, og ég elska hnetusmjör og vil helst bara mjög mikið að því. Þannig að ég tek bara matskeið af hnetusmjörinu og vatnsþynni það. Bæti bara alveg litlu vatni, misti ekki breyta neinu, áferðin verður bara þannig að vera aðeins þynnra en það verður ekkert bragð minna eða bragð verra. Þannig að ég mæli með því tipsi fyrir þá sem að er að draga úr hitaeiningafjöldanum sem það eru að búinu þess að ég ætla að elda með eitthvað fyrir jólin þá langar mig til þess að gera svolítið í anda jóluna og það að gefa ég ætla að vera með gjálík og ég ætla að gefa þessa hérna bók sem heitir Þess vegna borðum við ekki dýr og hentar til þess að lesa fyrir börn og jafnvel til þess að útskýra fyrir fullonum af hverju við borðum ekki dýr Gjafalíkurum virka þannig að í hverskipti sem að þú deilir YouTube myndbandi frá mér, sem sagt elda fyrir jólin, og taka mig í því á Facebook, að þá ertu komin í bot. Þannig að því fleiri myndbönd sem að þú deilir af mér elda fyrir jólin, því meira líkur er á því að þú vinnir þessa flottu bók. Og það geti jafnvel verið ef að ég í góðu skapi að ég skelli smá jólakonfekt og hendi með. Þegar kartöflurnar eru vel gildar og tilbúnar þá setið þær á diskinn. Raðið bananum ofan á, eins mörgum sneiðum og þið viljið og þið hreinlega komið ofan á. Setið baconmynsluna yfir eins mikið og þið viljið. Og síðan dreifið þið yfir útengtu hnetusmjöri eða bara hnetusmjöri. Eins og ykkur listir og berið þetta fram. Mér finnst mjög gott að borða svona fyrir fram á fólk og sýna þeim að ég borði matinn sem ég elda. En ég vona því að við notið þess að horfa á þetta vídeo því með endilega likea og subscribea. Verði ykkur á góðu!